Таңды тұрсам кеңеш жөлерде, мен ұфыфларға айып бақан. Сенсіз чекіш кене юрегіме, бияз гүллер тақан. Балалықта мына мен бек шустрый едім. Анам япьяш фабрикада чалыша екен мында. Бабам қаста екен, 40 яшында өлген. 40 яшында. Сон анам маға айтайды мында. Мен 3 яшында екенім. Сон бабам қапыдан кіргенде 105 алып келіп бөле тұта екенім. Анам айтайды. Аңа. Сон бабам айтқанға әрпіраметлі. Это, бұл қызым олажақ, мен көрмейзем деген. Бабам өлген 9-шы күні қардашығым доға. Зичу болып, азбар толып қаған өле көрдім. Сонра адамларының сыйырлары бар, анда жүгіршалар чөті, бірден аңнамайлар. Бүйік бала ең еді де, баба ең, біреу ең, анамда яш. Анам бір ши аламаған, бек фықар едік. Башта грузовойлар бар еді, бортлары тақтадан. Енді бізді отырттылар, отырттылар. Анам машиналарын түбі ақылымда, тобан сірсем. До того айваннар бақылған. Поезд тоқтай, Севелечка. Тоқтағанда атшылық елі, представляешь, какая паника. Сон адамлар түшеді, кірпішлер құйып, ұмудыряйтысы аш пішірмей. Аш пішірген сон енді ала жақта пойыз көче. Сон адамларын өліп-өліп қағанын точно білем. Мәй өліп қалай де пойыз шыға кеті өлі қала. Еті датаво қалқымыз ғайып болды, еті ұжа. Ой, битлер ақылым да сүйелі, битледі адамлар. И какие-то балабан-балабан мұна бөлі бұт. Как на рыбы вот такие битлер. Біз полностью ашылық чеккен дайын чекеміз. Анам мектепке уборщица олып кірді. Білесің, уақытыны дайын ауыр еллар сулар салқын, более удобстылар. О, қолчықлары бұзылап, анам да тауы чекшеді. Сон, ана 13 жасында татам. О, барып, анам бек әжіп, янда пол жума ярдым етеді. Сон, енді янымызда бек яқшы яшаған, бірдәне Бухарский еврей қорантасы бар еді. Тогда бұтта ки. Сон, енді анам анда барды, ана, как работница. И қайда барса да мен алып кетеді. Мұна бұ еріне инанырсым. Сон мен алып кете артындан үмітеті ашатқанда менде ашатырлар деп. Сон ашамаға бүгіндай ақылымда қатыққа тұз құйып береді. Татамда столовыйға ішке кірді. Ішке кірді, анда ана аша екенде, білесің, не кетіреді, скатерін топлайды. Самсаны түбілері, мұна шыншықты самсаны түбілері бар, түбілерін қалдыралар. Бір сетка ши кетіре, анауларын біз ашаймыз. Анау қардаш шығып, 3 яшында, ода қасты олды да. Білесің, недай қасты олды, Севиля. Үшінші көк, өле сөз ең. Дизентерия дейлер да, уақыт шпрот называется. Шпрот. Азды да, таяқ олып қалды. Ана сон өлді о қардашым.
А меня тоже распределили в травматологию. Ой, я расплакалась. Я говорю, Вая, в другом месте нет места дедам, я пьяшим. А что, деда, одинаковая работа. Келдам травматологияга, адамлар брекса куледлер. Башлада анемелернин мотоциклда улерн кетерп таштайлерни мен янна. Анауларын, мне надо работать, а я анауларга джилаем. До того мушкрулы. Вот шунный чалыштам травматологияда, веришь, 30 лет. Айсхапыға барсақ сатмайлар. Прямо на стенах написано. Татарам не продаем. Қырымын насылы сөймесін, бақ сен бұны авасына. Қырым, еркез, еркез бізлерін күніне бізлерге әвес етелер, о қадар яқшы ер. Бұл бізің доған еріміз. Яшамаға істейм да, Қырымда. Чоқ яшама істейм. Саулық декарам. Біреу үміт етмен еді, не қадар шилер, не қадар чекішсек те қайтып келдік де, иншаллах.